Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency r torfótti. Aijja 24 tarík Julai 2020, cukkurbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. NLD nomainda búthor mukabelat hissá loibó dé ere foóila bar óiye musolman cámil. Ekká fot hasrati ducmoni nizor faijjare nize. Bangladec begór kemor Rohingya ókkol sair kurban foóñicce dé uddúa aijjó repatriation ói nofaré dé yián hál gorí dibálla goijjé aros. Monmrar loráir mazé militari hodún dóri faijjé hoiyé AA r torfótti. Ek háftar bútorer sehétor malumat. Hóboror tofsil. Aiyédde Novemboror 8 taríkot fura Bormar jeneral elekconot NLD r torfótti foóila bar musolman nomainda duizon búthor mukabelar mazé cámil óibo, zere siyasi hárkot ókkololla militarir hókumotor nise lamba arsa ziyalor seza háiye dé Daw Mya Mya Win edde Ko Situ Mongore cámil goijjé. NLD ye foóila bar musolman hodúnore palimentor nomainda hísafe basí loiyé dé, zere Buddhist aksoriyot asé dé Bormat koum, dormo, forók solluk, sip sap ókkol dhoóñr gorí gorá asé hoi dec bidecor somaj ókkole duc dedde. Iín baade decor bútore yó ektorfa wadi Buddhist hodúnor hárkot ókkolore samna gorá forer. Decor bútore yó ektorfa wadi Buddhist hodúnor hárkot ókkolore samna gorá foredde NLD r lidar ókkolor torfótti musolman hodúnore basí loi cámil goijjé dé yián dec bidecor niyom ókkol mozin borabor kucíc ekkán buli dekédde hodúno asé. Ar zibá Ko Situ Mong asé, ibá 2007ot Hotorongor inkolafot cámil óar zoriya 4 bosóror uore ziyalot dail bát há foijjé. Student Unionor furan lidar ekzono. Ar zibá Daw Mya Mya Win asé, ibá Dipeyingor mazé Daw Aung San Suu Kyi r uore jan loibar hámla óiye dé ibát Daw Aung San Suu Kyi r jan basaibar kucícot nizor hát duniyan báñgi giyé goi. Ar Zeicor mazé duan ekkán kobzar cíkar cámil militarir woktot fura poribar bout kisimor perecanir samna yó gorá foijjé ar bar bar ziyaloto gola foijjé, zibáre Mandalay Daing Sikaingotti mukabela goríballa muka diyé. Koum dormo forók nogorí ze ekkán kodom baráiye yián 2015 U Thein Sein hókumotor woktor Election Commission e bon gorí raikkíl, ehón NLD r hókumotor Election Commission e wapes kúli diyé. Siyasotot koum dormore miyai deké dé iín ektorfa wadi ókkolor niroc buza buli siyasi furan hodi editor Myo Myo Ying e hoiyé. Endilla musolman hodún cámil óiye dé yiánore estekbal gorá zaile yó fottí koum fottí dormor hasti ókkol yátti bara bicí cámil óon sa buli tonkid goráiya hodúne hoiyé. NLD nomainda ókkolor bútore Buddhist noó dé hodún asé dé yián aijjó pakka gorí hoi nofaré. Siyasot edde dormore miyai bafe dé ere NLD r lidar ókkol nái buli hoiyé. Bormar azadir tarikore saile U Rashid, U Abdul Razak, U Ba Thaung or dilla hasti ókkolor nam aiyé. Dimokresir mazé azadir sáte dormo gorí fare dé yián biccác zaile dormo edde siyasot loi miyai nofélai ei manúiccúa decólla hoddúr bála gorí fare dé yián edde awamore hoddúr nomaindigi gorí fare dé iínor uore buniyad rakí bafi zon zoruri buli yó hoiyé. Ekkafor Bumir elaka Teicangor Letma hode Mistiri farar 8 nombor blokor farar zimmadar edde cótgoror zimmadar ókkole mili osin Mog duizonore fúañti loi e farar janab Kobir Ahmad, bafor nam janab Abul Husenor góror bíçar bútore dargúar thalot WY hodún golai di holot felaibar kucíc goijjé dé wakiya ekkán óiye. Endilla aró 10-12 wán mamela óiye dé asé, ítara WY nicát dabai golai di mojbur gorí 100 lak tiañ wosul goríballa kucíc goijjé, ziín ei macor 7 tarikor din wakiya yián óiye dé. Janab Kobir Ahmodore holot felai 100 lak tiañ wosul goríbar kucíc gorí baade mojbur gorí 40 lak tiañ mazé tíyai razi rabbot óiye, inti 20 lak tiañ hásil gorí faijjé. Ziín faijja ókkole zani baade Ekkafor Óuccoiyemu hode zimmadaror ere dorhás di cíkayot goijjé, 40 lak tiañttú 20 lak tiañ hásil goijjé dé iín wapes dibar hotá solaiyé. Lekin WY iín hontí aiccé, kella dargúar thalot foóñiccé dé iínor faijja ókkole zor tuadde halotot asé. Ar ziín dómki di thiañ wosul goríbolla kucíc goijjé, íinor odiyo sabut ókkol asé. Mamlare niyai sáte hál goríbolla kucíc gorón sa ar hásarote ducmoni gorédde ítarar nam gramore, ítarar izzotore kéyal rakí zahér gorá nozar. Hál noó de surotor mazé mojburi sáte zahér gorá foillé zahér goríbolla sámali raká giyé. Bangladecót asé dé duniyar bekkúnottú bara dhoóñr begór kemor Ruáingga ókkole begór óiye dé yáloti Islami ehám din Idul Adhár moukar mazé kurbanoré kurbanor dílla gorí gorí nofarér. Mamlagan hál ói nizor decót nize zai Idul Adhár ahám dinor dílla dórmore dórmor dílla azadir sáte gorí faribálla intizarot ehón sair kurban lóti ói aiyér dé tolla Ruáingga ókkol nizor izzot kodor hífazoti zomanot loi dec-bidecór nozoror nise woton wafes ói faribálla dec-bidecór somaj ókkolore aroz goijjé. Pece khidmot. আসসালামু আলাইকুম। বাংলাদেশ সরকারকে অসংখ্য ধন্যবাদ রোহিঙ্গাকে মানবিক সাহায্য দেওয়ার জন্য। Añára genocide survivor ttu fusár gorí de onoráre Bormá loi zaibólla buli sóbar foijjonto 2016 ttu 2020 foijjonto Bormar government Bangladecót aiyé. Onorá Bormar mazé kiyólla no zor, tará hoóbolla saádde around the world modde powerful a lot of countries ókkol asé, but Bormar government ókkole taráre pressure de de nái. Etolla añáráre Bormar government e loi zaibólla aiyé de íba añáráre NVC diyóre ottó EIA banaibólla. Añára dóno EIA no, añára dóno NVC no, añára dóno Bormar thénsa Rohingya koum. De Bormar modde 135 koume zeilla gorí óre 2020-r November or 8 tarike bút dibo, añára koumottú eilla gorí bút diya foribo. Añára kiyólla sida gorí EIA boni óre bút ditam? Zodi Amerikar torfóttu zodi e duniyar powerful country ókkole zodi Bormare pressure dito, añáráre 2020-r modde, 2020 November 8 tarikor modde añára Rohingya thénsa óre bút di faijjum ummid gorí. Zodi Amerikar torfóttu zodi Bormare pressure no de, añára bút di faijjum ummid no gorí buli óre kemottu Rohingya ókkole hoibolla sai. Kissú bisargan gorí diba, aijja ókkol Allar waste añárar ki dece farbe na de. Añára ki bisargan saide, añára te bura ere taite mone no hoto, cánti beci lage de, mara górot duri liya. Fuñro mari neri no fari, neri no fari, neri fuñro bisar ki no mari. Górot tuwa di kila aro cánti lage de na añárar to. Uggwá mala fuaindor fuain, mala fuain ere hone ere kengori górot mari górot diyo. Aro hañdani, aro Id kurban, aro. Bála bála mazé Allah hotókkol táki tam, ar hotókkol añárar zibon dece cé zaibo farlam, Amerika zodi añárar cúndor gorí bisargan gorí dito, añára Borma zai faittam, añárar gór bari mazé añára zai faittam. Allah añárare ki gorí nizagói hína. Niki ikká mazé Allaye zaibo de bana añára Borma aicá Allaye no goríbo bana. Amerika zodi zaito fori bisargan añára cúndor gorí goitto fori. Añára zai faittam. Gór fana gorí félaiye, bira bari zai, fana gorí félaiye. Añárar ekká gorí ore táibar biragan diyóre zodi, deccán diyóre sóiyi bisar gorí añárare Bormat di feçai faille añáralla beci behétor óibo. Añárar ekkána gorí ore sóiyi motabe bisargan gorí ore Amerikattú añárare Bormar mazé cúndor gorí di feçaile añárattú beci sinta, bafa sinta zaibo. Añára ye beci bafa sinta. Tel farar bacá mazé roide furi zori beci. Añárattú fuñrar mazé, te añárattú táito mone no hoór. Añárattú sinta bafa beci lager, ocánti. Zibon añárattú ikká zaibo fán lager, añára keéngorí dec dóritam, añárattú beci bafa sinta lager. Sinta lager. Around the world mazé zedún powerful country ókkol asé, beggúne Bormare pressure diyóre Rohingya koumore woton wafes goríbolla 2020 bútore kemottu Rohingya refugee ókkole hoór. Toi añár decór maimule, añár hók maimule, añár de, giyói. Yá na, tui ken, añí tuáñr mule hoilam, yá, yá. Arkanor Momra cóoror elakat militari edde Arkan Armir mazé larái óiye dé ere dunó dakottí nuksan óiye, hás gorí militarir e dakottí sóuwa militari Arkan Armiye ziyata dóri féille buli gelle 22 taríkor din tarík loi elan goijjé. Julair 20 taríkor raitta 9 baze Momrar Fáipiyo farar hañsé Rengun ekkáp garir rastat militarir gari fañssánoré AA ye hámla goijjé, zere militari bondi sóuwa dóri féille buli fóto loi uddúa zahér gorí diyé. Zinor babote hóbor yián durust né gollot tahkik gorí zar buli militari hóbora hóborir naib rehbar Major General Thun Thun Yin ye hoiyé dé yián Irrawaddy midiyat leikké. Dóra foijjé dé yián hañsá óile ítararé suraibálla kucíc gorá zaibo buliyó hoiyé. Mobail fún edde TV saibar wokto ek dine 2 gónta rakón sa. Ek dine mobail fún edde TV saibar wokto 2 gónta homai felanot kensar edde dilor rok siyón de biyaramon bemot mootonor homai faribó buli hoi tadarot gorí faiyé. Zin 5 lak maincóre 2 bosór fán Scotlandor Glasgowr tadaroti tojurubakar ókkole tadarot gorí faiyé buli hoiyé. Boira bicí ói sehétor háni ói zai fare. TV edde mobail saibar wokto hom gorí sehétor mehénnot niyom mozin gorón sa buli yó hoiyé. Oxfordor Covid ottí basibar veksin óiye kamiyab. England Oxford University ttí neladde Covid korona vairasor veksin hótara sára Covid ore hótom gorí fare de gar cóktire borái de de lot faiyé buli hoiyé. Manúic 1000 ore tojuruba gorí notija yián neillé buli hoiyé. Aró pakka óibolla dhoóñr gorí tojuruba gorón zorurot buli yó hoiyé. UK r hókumote dabai iín 100 miliyon magai raikké ar Covid ibá UK mazé aiyédde Disembaror 25 tarík Krismas fán tákibo buli tojurubakar ókkole andaz lagaiyé. Arkan News ore towajjo di tiyan diyóde yíanolla cúkuriya.